Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup enika janai dibo. Purana Bazar Dimapur te thakia furniture dukan te kam kuria mistri aru jugale khan ke kunuba Naga political groups khan pra tax lobole demand kuria pichete jakali workers khan dukan bon kuri kena strike kuria toh aji East Dimapur Business Association pra assurance di kena sob furniture dukan toh aji aru khuli jaise. East Dimapur Business Association officials pra koise, concerned Naga political group laga leaders logote meeting kuri kena etu mamla opor te clarify kuria pichete dukan toh khulibole faisla loise koise. Abi detail report sabo reporter Adona logote. Aji Hornbill TV khan bi yate Purana Bazar te punchi kena, dukan khulia opor tai khan bi etu tai khan laga mojo te kinika kotha kuri kena ki assurance pai kena dukan khulise, etu jankari kuribo nimite moi yate ahina ase. To moikhan, moi la piche te yate furniture dukan malik khan yate khara kuri kena ase. To tai khan laga side phale pra bi ki kotha kuri kena tai khan aji dukan khulise, etu janibole apni koi dibi, ki laga assurance, ki laga side phale pra apni assurance pai kena aji dukan tu aro khula shuru hoise? To kali Sunday Business Association logote ami khan meeting kora to, to tate para to positive result to paise. To takhan to koi ase ami khan insurance dibo, apuni khan to dukan to khulibi, kiba hoise koile to ami khan ahibo, ami khan apuni khan ke support kuribo. Itu nimite ami khan to aji morning para dukan to sob manu mili kena khula laga ase. Yate bi sob manu ami khan dukandar, dukan malik khan bi ase. To thik ase, enika hoise koile to thik ase, to tahan bi duty kuri ase ami khan nimite Business Association laga office te. To kiba hoise koile ami khan tahan ke phone kurina matibo. Aro tahan bi koa to apuni khan dukan khuli na bohibi, kiba kibi hoise dikdar paise koile ami khan ke matibi, ami khan ahi kena apuni ke modot kuribo, support kuribo. Tue janai ase. Aji moikhan dikha nisna dukan khan aro khuli na ase. Apni khan la side phale pra association aro furniture dukan malik la side phale pra ki faisla kuri na aji dukan tu aro khula shuru kuri na ahi ase? Acha, first thing, ami khan official members khan pra kali meeting kurise. And after the meeting, moikhan itu factions kun khan ase, tai khan la official member khan ke kotha kura hisab te tu, aro meeting kura tu, tai khan la side pra positive result ahi kena, tai khan tu koa ase, itu tu ami khan assignment dia la nohoi, itu ami khan government pra order dia la nohoi. Itu kunba self style pra aha la hobo, tai khan la pocket money kuribo karne, taxation la nam pra. Itu karne apni khan mon chinta nokuribi, aro eku nohoi, ami khan la side pra assurance dia ase, dikdar nadibo, enika illegal taxation khan nahibo. Enika koi kena tai khan pra koa tu eku nohoi, kholibi koa karne ami khan aji tu dukan kholi dise. To district administration yate police khan bi tai khan laga support aro tai khan ki tai khan la side phale pra bi ki assurance di kena ase? Acha, district administration khan bi aro police personnel khan bi bishi thanks ase tai khan ke. Itia pra nohoi kena poila pra bi ami khan ke support di thake. Aro itu khan te bishi help de. Aro kali bi tai khan ahi kena ki karne apni khan itu ban kura ase, ki hoise koi kena itu ami khan ke inquiry kuri kena, apni khan ke modot kuribo, chinta nokuribi. Aro ami khan laga special branch khan active members khan kam kuri ase under East Dimapur. Hoile bi aro bishi team dhali dibo ami khan. Aro bhal pra itu apni khan ke modot dibo. Aro eku jhamla ahibo nadibo koi kena assurance dise. Etu karne bishi thanks ase tai khan ke bi. Ami khan under East Dimapur Business Association khan tu sob ke support kuri kena aha ase, business khan manu ke. Aro tai khan political groups khan ke bi ami ekta request kuribo mon ja tu, chotu motu khan pra ahi kena itu self style pra ahi kena bishi harassment hoi jai kunba businessman khan ke. Itu khan ke olop apni khan bi sai dibi, aro Naga manu ekjon ekjon ke modot di kena itu ami khan bi aram pra business kuribo koile bishi bhal ase koi kena janai di ase. Etia moikhan East Dimapur Business Association aro furniture dukan malik khan logo kotha kuri kena moikhan jani paise. Etu business association khan pra etu taxation, jugali workers aro helpers khan logote tax mangya tu takan etu political groups, concerned political groups heads khan ke kotha kuri kena etu takan assurance dise koise, eneka illegal taxation nohoile bi multiple taxation nalobo koi kena assurance dia piche te aji furniture dukan malik khan aji taikhan dukan khuli kena taikhan aji chulai jai ase. To moikhan business association laga officials khan logote bi jani paise ki etu tax, workers aro etu jugali khan ke etu tax mangya tu self style political workers khan hi hobo. To taikhan laga government side phale pra bi eku etu directive di kena etu tax lobole dia nai koi kena jani paise. To etu business association khan pra assurance dia piche te etia furniture dukan kiman yate Purana Bazar te ase, to dukan khan khuli kena etia normal business tu jai ase. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Are with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. Strengthening Community Resilience to Climate Change and Disaster Risk laga 2 din workshop shuru hoise aji Hotel Vivor Kohima te. Workshop tu Nagaland State Disaster Management Authority pra Insur Resilience Solutions, Frankfurt School of Finance Management, Swiss Re aro Tata AIG logote mili kena organize kurise. Inaugural program te NSDMA advisor Kazheto Kinimi pra koise, community resilience to community laga capability te imply kuribole lage, multi hazard threats pra tayari respond aru recover kuribole karne. Mitigation in the state. As per the Global Climate Risk Index 2021, India is ranked seventh most vulnerable country to climate change impact. Disaster risk reduction and climate change adaptation have emerged as two key development issues in recent times. The government, through its various policies and efforts, have been working towards mainstreaming the concept of disaster risk reduction and climate change adaptation into policy making, planning and implementation of process. Mainstreaming DDR and CCA into integrated framework at various levels and its coordination with different stakeholders and agencies, department are also key in strengthening community resilience. Johnny Rongmai pra stakeholders sob ke yaad kuri dishe, Nagaland laga resilience te kam kuribole karne aro state ke age loi jabole karne line department sob ke tayari kuribole koishe. IFS Eugene Dose pra extreme weather events laga khilaf insurance mechanism te aro climate change te Insur Resilience Solution challenges laga role do highlight kurishe aro NSDMA Rendemo Shitoi pra Nagaland laga DRR present kurishe. Will be the first state in India to have a disaster policies on ecotourism. Now, if you really look at it, you go to Jalukie Valley, such a green valley, you go there, litters everywhere. We don't want that to see in any part of the ecotourism centers which we are coming up. So we would like to have a policy document so that we follow that. So, the objective of this workshop is we would like to help each other to understand the 10 points Prime Minister's agenda on disaster risk reduction, which is the present Prime Minister of India. Kohima te aji Department of Art and Culture pra 2 din laga book exhibition aro sale event organize kurishe. Department pra itu event organize kuria tu local authors aro publishers khan ke promote kuribole karne organize kuria laga ase. Inaugural function te Advisor New and Renewable Energy, Information Technology and Communication and Science and Technology, Mmhonlumo Kikon pra grace kuri dishe aro tai laga address te koishe, India laga sorkar khan alag alag programs khan organize kuri ase. Azadi Ka Amrit Mahotsav laga niche te kuntu do India laga 75th year of independence naam te ase. Aro inika alag alag program te PM Modi pra program envision kuria te culture ke promote kuribole ekta ase. Tai pra Nagaland te thakia authors aro publishers khan ekjun ekjun ke support aro promote kuribole lage, kuntu pra tai khan bahar laga dunia te bi recognition pabo. Kikon pra aro koishe, kitab likhia aro pura te development do dikhi ase, hoilebi itia marketing aro publishing te aro focus dibole lage. transition from oral tradition to the written form has crossed many oceans, many stages, and during that period, we have also seen many transformations in the way we articulate, we express, and we appreciate our own history and culture. So today, when I see not just the reading culture, but the fact that there are so many authors publishing from our own state, so many writers, not just willing to write for themselves, but willing to publish it as well. And the fact that there is now our own local publishers willing to publish local authors. Etu program te Rita Krocha, Pentril Publication House, Kohima pra bi tai laga kahani share kurishe, kote tai pra publisher hua laga experience share kurishe. Etu te tai pra Nagaland te 8 saal bitor te likhia laga culture toh progress hoishe koishe. Hoilebi publishers karne platform nathakia aro manu khan kitab puria khan komti aro leadership te bi komti thakia toh sobse dangor problem face kuri ase koishe. But I have been blessed with a very generous family who have supported me throughout the journey from day one till today. I remember printing the first Pentril book with financial contributions from my loved ones, and even with nothing left for the second imprint, during that point of time, I persisted on. In 2014, I did a certificate course in book publishing at the National Book Trust, New Delhi. If I were to continue doing this, then I might as well learn the basic things that make a publishing house run. The course did help, but as I would realize later, nothing stays with you more than practically experiencing things yourself. And I'm Program te chief guest pra department pra publish kuria kitab Archaeology of Mimi Caves release kuri dishe. Etu piche te Dr. Thige Senyo, Keditsu Assistant Professor, Kohima College pra poetry reading present kurishe. Etu program toh Raja Rammohan Roy Library Foundation, Kolkata pra sponsor kuria laga ase. NICSE is the only institute in Nagaland with super infrastructure and is the largest institute not just in Nagaland but in entire Northeast. General studies is a major part of the syllabus and needs thorough coverage of history, Indian polity, Indian economy, and geography. All GS faculty at NICSE are from Delhi because you deserve nothing but the best. It has top faculties of Nagaland to teach Nagaland aspects. No one else can teach us better about our people and our land. Tests are important. At NICSE, highest number of prelims and mains test series are conducted. We have unmatched track record of best results since 2013. NICSE is soon to be 10 years old in Nagaland. 10 years of success. 10 years of trust. 10 years of service to Naga youth. 10 years of number one. Nagaland laga Directorate of IT and Communication pra Wednesday te state laga official right of way RoW portal launch kuri kena e-district platform laga under te e-service opor te awareness workshop bi dishe. MLA aru advisor ITC Mmhonlumo Kikon pra etu program te janaishe ki e-district portal laga bitor te 16 e-services to live ase. Nagaland Public Service Commission logote aro 2018 laga piche te NPSC online transactions karne chola to 37% bishi uthia dikha paishe. Tai koishe online ILP portal pra 21,660 online ILP applications paishe. Etu logote 1.8 lakh scholarship applications bi single window pra process kurishe aro 20% uthia dikhi paishe. Kikon koishe, etia tu ST certificate, BT certificate, jonom aro muria laga certificate aro employment exchange registration cards khan bi banabole services dibole thakia pra manu bishi ke state te labh anibole akha kuri ase. E-commerce and e-governance, online classes have increased significantly. The inadequate telecom infrastructure is one of the primary attribute for call drops and creating roadblocks to broadband penetration and expansion of mobile coverage. To facilitate speedy installation of mobile towers, optic fiber in a time-bound and non-discretionary manner, and also to simplify the process of obtaining right-of-way permissions, the India Telegraph Right-of-Way Rules 2016 was notified. In compliance with the India Telegraph Right-of-Way Rules 2016, a comprehensive guideline was notified by the government, state government, on 2nd December 2019, stipulating a set of standards for granting permission for installation of telegraph infrastructure, both overground and underground, within the territorial jurisdiction of Nagaland. B, the online portal has been developed by processing of applications and issuing of permission by the nodal officers and approving authority under the same guidelines. ITC laga Principal Secretary KD Vizo pra koishe, country te state khan laga performance to quality IT services aro electronic transactions pra sai. Tai junaishe, telecom operators kunuba itia bi thik permission lagia laga underground optical fibers thali ase koi kena state pra joldi permission dibole paria laga ekta comprehensive right of way policy December 2019 te ania koishe. And quality, good quality of telecom services comes only through good connectivity. In the state of Nagaland, due to difficult terrain, inclement weather conditions and other factors, it is a big challenge to lay underground optical fibers, and therefore the state is slowly moving towards aerial optical fiber connectivity along power transmission lines and wireless connectivity. However, some telecom operators are still going ahead with underground optical fiber laying, which requires right-of-way permissions. Even the aerial optical fiber connectivity along power transmission lines, there is a need for all the telecom operators to obtain right-of-way permission from the state government. To facilitate giving quick permission, the state of Nagaland has already brought a comprehensive right-of-way policy in December 2019, and operators are already utilizing that policy. Celebrating Our Roots and Cultural Heritage laga theme under te Peren Government College pra Literary cum Cultural Fest 2022 tu shuru kurishe college campus te. Etu laga inaugural program te ADC Peren NCS Keirangdeng Higoi special guest kuri di kena grace kuri dishe. Eneka hoi kena tai laga speech te culture aro nijor laga roots zinda rakhia laga importance highlight kuri dishe aro jama kuria manu khan ke Peren town ke district laga educational hub banabole encourage kurishe. Program te PEDC Principal Dr. A Ngoshia pra welcome speech dishe. Fest laga major attraction tu ethnic cultural show aro cultural dance thakishe. Eneka hoi kena college anthem logote program tu bhal pra khotom kurishe. Serial number 13, representing Serial number 5, representing Chang. Aji April 27 laga puchor 2 baji nishina de hawa pani bishi dangor ahi kena Poikwa Ram Colony, Peren Town de kunuba ghor khan biya kuri dishe. Duita ghor do partially biya kuri dishe, ekta do full uproot hoishe aro ekta Kaipia Zang de thakia do roof olai jaishe. Etu laga incident de kun bi jokhom hua nai, hoile bi enika dangor hawa pani pra manu khan bishi disturb hoishe koi kena jani paishe. Bishi jor hoina aha pra Peren Town kunba ghor khan tu bishi biya pra effect kurina moikhan dikhi pai ase. Hello, Sepoi. Hoi, hoi, hoi. Oh, address ADC ju kai hai. Manipur Chief Minister N Biren Singh pra state karne second consecutive term karne elect hua nimite Tangkhul civil society organizations pra aji CM ke felicitate kurishe TNL ground Ukhrul district headquarters te. CM pra headquarter pungchia homoi kunuba organization pra tai ke warm pra swagat kurishe. ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ chief minister ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ, ꯗꯤꯄ꯭ꯂꯣꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯗꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ Etu laga program te Chief Minister pra kotha kura homoi koishe Central Sorkar pra hill aro valley manu majute bhal relationship thakibole laga importance tu jane thakia nimite Chingai Assembly Constituency laga MLA Khashim Vashum ke tai laga Council of Ministers karne appoint kurishe. Development laga nutun heights khan achieve kuribole karne joint efforts to lagi ase koi kena stress kurishe. I approach to the Honorable Prime Minister. Ghar Ghar Jal ꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯊꯛꯅꯕꯒꯤ scheme ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ timing ꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ approach ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ timing ꯅꯦ, ꯄꯨꯜꯂꯀꯥꯟꯗ 3500 crores World Bank ꯇꯒꯤ, NDB ꯗꯒꯤ ꯄꯤꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ NDB ꯒꯤ project ꯇꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ almost Churachandpur, Tamenglong, ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ water supply ꯐꯖꯅ, ꯍꯣꯏ, finish ꯄꯨꯔꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ election ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯪꯒꯥꯈꯤꯕꯗꯨ, ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ, ꯆꯥꯟꯗꯦꯜ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ NDB project ꯁꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤꯁꯤꯅ second phase ꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ꯫ Second phase ꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯩꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏꯁꯤ entire Ukhrul ꯁꯤꯒꯤ 95 crore ꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏꯁꯤ, 95 crore꯫ ꯑꯗꯨꯒ proper ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ 40 crore ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯒꯤ promise ꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯑꯍꯥꯟꯕ vote ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯏꯆꯦꯁꯤꯡ ꯂꯣꯛ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ kilometre 4-5 ꯁꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯄꯨꯍꯜꯂꯛꯑꯣꯏ, ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯝꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ promise ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ special package ꯑꯃ, program ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ, ꯁꯤꯔꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕ ropeway project꯫ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯗꯒꯤꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯒꯤꯅ ꯁꯤꯔꯣꯏ ꯌꯧꯕ ꯁꯤꯒꯤ ropeway ꯒꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ program ꯑꯃ ꯑꯩ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯒ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯀꯤꯒ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩ priority ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ꯫ State te all round development anibole initiative karne Minister L Susindro Meitei pra CM Singh ke appreciate kurishe. District te development anibole karne state sorkar logote Ukhrul laga manu khan pra bi support kuribo koi kena koishe. Tangkhul civil society organizations pra Chief Minister ke memorandum submit kurishe, mamla do sai dibole aro lagya laga action lobo karne. CM pra tai laga visit te kunuba civil society organizations laga representatives khan logote kotha kurishe. Desh te COVID-19 cases uthi thakia te Prime Minister Narendra Modi pra Chief Minister khan logote video conference pra meeting thaki ase health situation opor te. PM Modi logote Union Home Minister Amit Shah, Union Health Minister Mansukh Mandaviya aro alag officials khan thaki ase meeting te. Sources hisab te meeting te Health Secretary Rajesh Bhushan pra COVID-19 laga situation, vaccination laga extent, specially booster drive aro kunuba states khan ke cases uthi thakia laga presentation dibo. PM Modi pra states khan sob ke cooperative federalism laga spirit te fuel laga taxes komti kuribole request kurishe. COVID-19 infection to desh pra khotom hua nai, hoile bi situation to iman bia nohoi. COVID-19 bimar laga khilaf te vaccine sobse effect shield ase koi kena PM Modi pra koishe. जैसे petrol diesel की कीमतों का एक विषय हम सबके सामने है। देशवासियों पर पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमत का बोझ कम करने के लिए केंद्र सरकार ने एक्साइज ड्यूटी में कमी की थी, पिछले नवंबर महीने में कम की थी। केंद्र सरकार ने राज्यों से भी आग्रह किया था कि वो अपने यहां टैक्स कम करें और ये बेनिफिट नागरिकों को ट्रांसफर करें। इसके बाद कुछ राज्यों ने तो भारत सरकार की इस भावना के अनुरूप यहां टैक्स कम कर दिया, लेकिन कुछ राज्यों द्वारा अपने राज्य के लोगों को इसका कोई लाभ नहीं दिया गया। इस वजह से पेट्रोल डीजल की कीमतें इन राज्यों में अब भी दूसरों के मुकाबले कहीं ज्यादा है। ये एक तरह से इन राज्यों के लोगों के साथ अन्याय तो है ही। Aji la news roundup karne imane hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.